Festivadour permet chaque année de découvrir des spectacles divers et variés. À Josse, pour la deuxième étape de l'édition 2016, deux groupes ont fait le show. Entre un imitateur burlesque américain et un duo de musiciens amoureux comme au premier jour, l'humour en musique était le thème de la soirée. Découverte de deux compagnies de théâtre musical lors du deuxième étape de Festivadour à Josse. Un repas-concert animé en première partie par The Band from New York, un chanteur américain venu interpréter des variétés internationales soutenues par un musicien bilingue. On s'est rencontrés en faisant de l'improvisation. Improvising, you know. Oh yeah, improvising, that was the stuff, yes. Il y a 3 ans de cela maintenant, je pense, quelque chose comme ça. 3 years ago. Yes, making stupid stuff, you know, from the top of our heads. Mm-hmm. Improvisation, that's it. Voilà, tout à fait, on improvisait, et donc on s'est rencontrés à ce moment-là, et on a décidé de créer ce spectacle ensemble. Yeah, because you know, I'm kind of a singer, and he's kind of a pianist, right? Oui, voilà, c'est plutôt un chanteur, et moi je suis plutôt un pianiste, droit. C'est pas facile pour moi, it's not easy for me to follow you, you know. C'est pas facile pour moi, parce que normalement, il a un groupe entier à New York, et moi je me retrouve tout seul à devoir tous les remplacer. Donc effectivement, avoir juste un pianiste pour remplacer tout un big band, c'est pas facile facile. Et surtout moi je découvre au fur et à mesure du spectacle ce qu'il se passe. Accompagné de peu d'instruments, cet imitateur de grand chanteur offre aux spectateurs un show vocal aussi bien étonnant qu'hilarant. Well, because, you know, that's the best songs we could ever possibly dream of, you know. Jack Brel, Claude François, that's the best. Parce que, vous savez, ce sont les meilleures chansons auxquelles nous pourrions rêver. Jack Brel, Claude François, ce sont les meilleures, évidemment. Quand on partait le bon matin, quand on partait sur le chemin, un homme silhouette. Bon, je vais essayer de jouer Queen avec ça. Suivi du groupe Viz, un duo alsacien au doux son de guitare et du hautbois qui accompagne leurs chansons inspirées de leur vie. À l'origine du spectacle Viz, on avait imaginé notre propre vie racontée en chanson, une autobiographie, et on a conservé un peu ce scénario, on peut le dire. Plus ou moins. Plus ou moins. Suivant les publics, on va aussi personnaliser le répertoire d'une soirée. Par exemple, on peut très bien jouer plus instinctivement et peut-être dévier d'une chanson vers une autre. Mais à la base, le fondement même du spectacle Viz, c'est effectivement biographique, autobiographique. Comme vous l'avez compris, nous sommes un couple et puis pour l'instant on s'aime encore beaucoup. Voilà, donc quelques chansons d'amour. Bon, des coups de gueule aussi parce que ben, ma foi, dès lors qu'on écrit des chansons, ben, on est un petit peu un voyeur. Et on observe un petit peu le monde qui nous entoure avec un regard parfois acéré, parfois un peu désabusé, mais aussi parfois avec un petit peu de recul et beaucoup d'humour. Admirateur de Brassens ou d'Areski, ces amoureux de la chanson à texte nous transportent dans leur univers tragicomique. Chatouille-moi, fais-moi frémir. Remue tes doigts, taquine mon rire. Chatouille-moi. Ah bien la fin.